Kohora Chandrasing Rongpi Memorial ME School along Managing Committee Lapen Lothan Bangatum Amena a constituency along Education Doko Kapita Kaphere Kaviajok Locharli osomar Lapen School Arona Tangateng Pen kachoklem Klepina Birta Nangle Locharli osomaratum School Kituna Hosita Uniform Ching Thang Ponpe Lapen School Juttet Pen Towarwang Boma Hosita Me Uniform Chiplopon et Lapuson Tangte students are out lo malaso. School are on lo marapuson pusi, penangan raratum chatham. Kohora Chandrasing Rongpi Amekar Kensing Ingtipen Perangkyang no kapachini duna tenke, labang so school penangan arni pensitame, Locharli osomaratum uniform kaching thangte dopik. Lapen nili tumarong pen school a hemalong dampen, managing committee lapen than bangatuma phan, abatai batai pudam. Sita labang soe school non puta lapuson si ceman velang puta perangkyang no pachini pong. Lapen lapuson kaciman long ke managing committee kang do kapot. Lapen lo than bangatum ke than kapare kavya pot puta than dun. Labang soe school managing committee ame pu surjo Rongpi puta perangkyang no pachini dun. Pudunnya mana school lo lipute properly lake isi Kecari yang take si uniform ke lagi kenang sot ahok lo. Once tame nili da teknolong lo cuy heta nili tumdam lo. Sekarang nili tum ada teacher tumpen cingkilo la pendak local committee tumpen nili tum managing committee tumpen cingkilo. Warning si support nili tum pidam lo hasota. Once tame la non bang ke student tumtong ken chana mana ma teacher tumtong lagi strict people ne chini ne dalo. Asi properly Charlie yang bulute uniform ke le properly do bag nang ji lapen ni silang nam lo pute lada ke nili tum ke Chandrasing Rongpi school ke population ata thoi pen chite bokhara pot bang khaita dopik lapen aling tum do 50-50 do lada ke di la se nili hin pen chuning ri dunji kila lo nangli tum media tum phan nangli tum onte claim tha thema karbiang long school lo lipute si ME school e pudam desa tame high school ke siang thek ke lake karbi jutang ba karbi address ke nc nili nangji nili hin pen chuning dun ke stu ke hem guardian dohan ke pudam ji ke lake une de main ke managing president secretary han punang po la peng teacher dong han bang se bisikoi SRP nang managing president secretary man managing president secretary ke nili kachini don teng pute ladak Chandrasing Rong asormat do hai amen bang pring surjo Rongpi di lage managing president lo kela secretary bang dak headmaster lo ke di